Selamat datang lagi di bengkel Gecko semuanya. Kami baru saja menginstal sistem peringatan darurat kami. Hah? Seseorang pasti dalam masalah. Ayo tilik truk derek. Itu Erik, si eskavator. Kurasa dia menabrak batu, lihat, dan mematahkan roda tanknya. Oh, Biru, aku tahu badainya menakutkan, tapi kami butuh bantuanmu. Kau bisa bersikap berani demi kami? Aku tidak bisa meraihnya, dan aku terlalu besar untuk melewati celah itu. Astaga, kita harus cepat. Kurasa bendungan itu akan meluap. Biru cukup kecil untuk muat di bawah. Bagus sekali, Biru. Kau benar-benar pemberani. Oh tidak, bendungannya akan runtuh. Cepat, Biru. Bagus sekali, Biru. Kau atasi ketakutanmu. Lihatlah, ada pelangi. Selamat tinggal dari Gecko. Sampai jumpa. Terima kasih, Merah. Hari ini panas sekali. Lihat di sana. Bayi dan ibu pergi berpiknik. Tapi bayi tidak terlihat sehat. Ayo, bayi truk. Kita periksa dirimu dan cari tahu apa masalahnya. Itu masalahnya. Kau terlalu kepanasan. Cepat, para mekanik, ambilkan air. Astaga, kau kurang banyak minum air, iya kan? Minum banyak air itu sangat penting saat hari panas. Itu lebih baik. Tapi kurasa kau masih terlalu panas. Aku tahu. Hidupkan air dingin di tempat cuci mobil, Merah. Baiklah, bayi truk. Waktunya mendinginkan diri. Sudah lebih baik. Sekarang kalian bisa pergi piknik. Selamat bersenang-senang. Dah. Halo, Bobby. Astaga. Ayo kita ganti bumper tua itu. Baiklah, para mekanik. Bisa tolong lepaskan bumpernya? Hati-hati ya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Hati-hati, para mekanik. Kita harus bekerja sama. Terima kasih, Hijau.
Au, astaga. Kalian harus menyelesaikan perbaikannya sendiri, para mekanik. Hijau. Phil. Terima kasih, Hijau. Oh, para mekanik, kalian harus bekerja sama. Oh, kerja bagus, para mekanik. Kerja sama tim itu bagus, kan? Semua selesai, Bobby. Tangkapan bagus, Hijau. Hai semuanya, selamat datang kembali di Bengkel Gecko. Kami sedang memeriksa Bobby si bis. Kami sudah hampir selesai. Oh tidak, para mekanik, aku masih di atas sini. Wow! Bobby! Oh astaga, dia tidak bisa mendengarku. Para mekanik, cepat, lakukan sesuatu. Awas, ada jembatan. Wow, obeng yang berputar. Lihat jembatan yang tinggi. Pemikiran yang bagus, mekanik. Andai aku bisa meraihnya. Meleset. Sekarang apa lagi? Ide yang bagus, Kuning. Kau menyelamatkanku hari ini. Tidak apa-apa, Bobby. Kau tidak tahu. Dan tidak ada yang terluka. Terima kasih atas semua bantuanmu, para mekanik. Karena aku tidak tahu apa yang harus aku lakukan. Sampai jumpa. Baiklah, para mekanik. Max mau lebih baik dalam melompat. Jadi kita perlu meningkatkan mesinnya. Biru, bisa tolong lihat siapa yang datang? Siapa itu, Biru? Aku harap kau menyukai hadiah kecilku, Gecko. Apa ini? Hadiah? Kira-kira ini dari siapa? Wow! Dongkrak mobil baru. Ayo kita coba. Karena aku masukkan per ke dalam dongkrak, aku rasa itu akan sedikit memantul. Para mekanik. Terima kasih para mekanik. Kurasa dongkraknya sedikit rusak. Tunggu sebentar. Oke, Max. Ayo coba.
Hihi, kurasa semua hal ada gunanya. Kerja bagus semuanya. Aduh. Phew. Syukurlah hujan berhenti. Piknik kita bisa berlanjut. Hah? Aku baru di kota ini. Namaku Cat dan pekerjaanku adalah menyelamatkan. Aku di sini menjaga semua tetap aman. Halo, Cat. Aku Gecko, dan ini para mekanik. Kami sedang berpiknik. Kau mau ikut bergabung? Apa kau punya roti lapis tuna? Kurasa begitu. Masih ada roti sisa, Tilly? Tilly! Sebentar! Oh, tidak! Terlalu berlumpur! Tilly tergelincir menjauh. Ayo Helena, ada yang butuh diselamatkan. Itu tidak mau mengait. Bertahanlah, Tilly. Jaga tetap stabil, Biru. Aku tidak bisa menggapainya. Gecko, gunakan payung. Aha. Oh. Hampir saja. Kau sudah bersih, Tilly? Kita tim yang kompak, Gecko. Hihi, benar. Terima kasih bantuanmu, Cat. Hihi, sudah selesai para mekanik. Ini malam Natal dan bengkel ini terlihat sempurna. Kalian tahu apa yang kalian mau dari Sinterklas? Oh, kau tidak tahu, Biru? Sebaiknya kau tentukan. Sinterklas akan segera tiba. Oh, wow! Tidak kuduga dia akan tiba secepat ini. Halo, Sinterklas. Gecko, aku butuh bantuanmu. Rusa kutubku sakit, jadi keretaku tidak bisa terbang. Dan aku harus mengendarainya melintasi langit. Kalau aku tidak mengirim semua mainan ini, tidak akan pernah ada Natal untuk semua anak. Jangan khawatir, Sinterklas. Kami akan membuatnya terbang. Itu dia. Oh, ho, ho. Oh, hihihi. Wow. Natal diselamatkan oleh tim Gecko. Jadi ini hadiah untuk masing-masing kalian. Tepat seperti yang kubutuhkan. Terima kasih, Sinterklas. Kau sudah tentukan apa yang kau mau, Biru? Ho, kau mau naik kereta luncurku? Kalau begitu, ayo naik dan kita terbang. Ho, ho, ho. Ho, selamat Natal dari kami semua di Gecko's Garage. Selamat Natal. Halo semuanya, hari ini hari yang sibuk.
Bayi Truk dan Max butuh penggantian ban. Tapi di mana Max? Halo Max. Ayo para mekanik. Kuning. Oh, si Kuning kepalanya terbentur. Jadi sekarang kuserahkan pada kalian. Sepertinya ada kesalahan. Ayo Kuning. Ternyata bannya tertukar. Tidak apa-apa. Kita semua membuat kesalahan. Kita hanya perlu menukar bannya kembali. Jangan khawatir Max. Kita akan segera menyelesaikannya. Iya. Bayi Truk, kami tahu kau bersenang-senang. Tapi itu bannya punya Max. Kita harus mengembalikan padanya. Bagus sekali Bayi Truk. Sangat penting untuk selalu mengembalikan kembali barang setelah kau meminjamnya. Sampai bertemu lagi. Dadah. Dari mana semua kekacauan ini berasal? Tuan Wisa, kau tidak apa-apa? Aku baik-baik saja. Aku membuat Vicky jadi fan tercepat di dunia. Tapi dia pergi sebelum aku bisa dapatkan es krimnya. Kita harus menghentikan Vicky sebelum dia menyebabkan kerusakan lainnya. Itu dia datang. Kau siap, Biru? Biru, tekan tombol off-nya. Piu, bagus sekali Biru. Apa sekarang aku bisa mendapatkan es krimnya? Aku benci roket. Baiklah para mekanik, ayo kita periksa dia. Sampai jumpa kembali. Dadah. Itu Ibu Truk dan Bayi Truk. Kenapa kalian menunggu di luar sini? Terowongannya tertutup dan kau tidak bisa melewatinya. Lebih baik aku memeriksanya. Wah, jangan takut gelap, Hijau. Ada longsor lagi.
Kita terjebak di dalam. Jangan khawatir, aku membawa peralatanku. Kita akan membutuhkan peralatan yang lebih besar. Bahkan Tilly tidak cukup kuat untuk memindahkan batunya. Bagaimana kita bisa keluar? Wow, aku tidak tahu kau sangat kuat. Ibu truk menyelamatkan kita hari ini. Sebaiknya aku memanggil Eric Eskavator untuk membersihkan semua batunya. Sampai jumpa lagi untuk lebih banyak kesenangan dan petualangan di bengkel Gecko. Ini hari yang sangat indah. Oh, coba lihat. Benda apa itu? Wow. Dengan balon besar ini, mereka akan menemukan garasiku dari jarak bermil-mil jauhnya. Siapa itu ya kira-kira? Aku sibuk. Max, tambah angin untuk banmu? Baiklah. Tunggu. Tuan Whistle bukannya memasukkan angin dalam bannya Max, dia malah menggunakan helium untuk balon. Itu artinya... jangan panik, Max. Aku datang. Hei. Lalu, apa yang harus aku lakukan? Memangnya apa salahku? Jangan panik, Max. Aku akan pikirkan sesuatu. Max, jika aku mengeluarkan sedikit angin dari bannya, kita akan meluncur seperti balon. Itu dia. Arahkan ke bengkel. Sudah selesai, Max. Bagus seperti baru. Akan kutunjukkan pada Gecko begitu balon iklanku selesai. Mobil pemadam Fiona? Ada masalah apa? Selangmu tidak berfungsi. Coba aku lihat. Kau jangan khawatir, Fiona. Kami segera memperbaikimu. Akan kuambil kunci pas terbaikku. Apa? Ayo para mekanik, tolong bantu aku.
Kau baik-baik saja, Kuning? Ya, kurasa masalahnya sudah diperbaiki. Terima kasih telah mengunjungi kami di bengkel Gecko, Fiona. Sampai jumpa. Tararatatidu. Hihi, kerja bagus para mekanik. Obeng berputar. Kedengarannya ada yang sedih. Oh, lihat. Itu Maxi Truck Monster dan adik perempuannya, Molly. Ayo kita coba membantu. Halo, Max. Halo, Molly. Bundarannya perlu dilonggarkan. Jangan khawatir, Molly. Kami akan memutarnya kembali. Lihat, itu keluarga truk. Halo, bayi truk. Kau butuh bantuan untuk menerbangkan layang-layangmu. Dan aku punya ide. Para mekanik, kita butuh sedikit oli dan kunci pas. Baiklah, para mekanik, dorong! Wow! Tidak secepat itu! Mur dan baut, aku pusing. Sekarang untuk menguji rencanaku. Siap para mekanik? Kali ini berhati-hatilah. Berhasil! Kerja bagus para mekanik. Semuanya bersenang-senang. Kostum Halloween yang keren, para mekanik. Kalian siap melakukan trik atau permen? Maaf, para mekanik. Aku harus mengganti oli bayi truk dulu. Kalian duluan. Aku akan menyusul. Trik atau permen? Kalian tidak akan dapat permen kecuali kalian menakutiku. Dan aku tidak pernah takut. Percuma. Aku rasa aku akan makan semua permen ini sendiri. Hah? Sudah pulang? Oh, maaf para mekanik. Tunggu, kau bilang apa truk bayi? Aha, itu ide bagus. Ada lagi yang mau main trik atau permen. Jangan ganggu aku. Aku tidak mau. Bagus sekali truk bayi. Itu sudah pasti memberinya ketakutan Halloween. Selamat Halloween. Biru, Biru, kau di mana? Halo semuanya. Hari ini kami bekerja di luar karena tangga Fiona tersangkut. Dia terlalu tinggi. Sebaiknya kita memeriksa banmu juga, Fiona.
Oh, Biru. Bisakah seseorang tolong ambilkan dongkrak? Kerja bagus, Merah. Aku akan mengambil kunci pasku. Robot memantul. Jangan khawatir, Merah. Kami akan menurunkanmu. Hijau, kuning, ambilkan selimut. Aku punya ide. Merah, saat ku bilang lepaskan, kau lepaskan ya, oke? Lepaskan! Oh. Biru, saatnya kau menjadi pahlawan. Siap, Biru? 3, 2, 1. Mulai! Jangan khawatir, kami akan menangkapmu. Kau menyelamatkan hari ini, Biru. Hore untuk pahlawan kita. Ayo para mekanik super, ayo kita selesaikan servis Fiona. Kita akan bertemu lagi nanti. Dadah. Hai kalian semua, Gecko di sini. Ini hari yang cerah. Jadi aku pikir aku akan mengamati burung. Oh lihat, itu si kembar, Barry dan Carrie. Oh tidak, Barry dalam masalah. Cepat para mekanik, kita harus membantu. Pergilah Tilly, truk derek. Jangan khawatir, Barry. Kami akan mengeluarkanmu dari sana. Biru. Biar aku memeriksa mesinmu. Ini aneh. Mesinmu tidak mau menyala. Carrie datang untuk menghibur Barry. Manis sekali. Aku tahu ada sesuatu yang mencurigakan. Ikan ini pasti tersangkut di knalpot Barry. Itu sebabnya mesinnya tidak mau hidup. Sangat menyenangkan ketika teman-temanmu datang berkunjung. Ini membantumu jadi sembuh lebih cepat. Ikan itu aman di rumahnya sekarang. Teman-temannya pasti mengkhawatirkannya. Ya, semuanya baik-baik saja berakhir dengan baik. Kami akan segera menemuimu lagi. Sampai jumpa. Lihat, Merah, Cat datang. Penyangga musim dingin yang kita pasang di Helena helikopter akan membantunya mendarat dengan aman di salju. Yeehaw! Kau berhasil, Helena. Halo, Cat. Halo, Gecko. Hihi, lihat, Merah. Carrie dan Barry sedang membuat manusia salju. Oh, hei, wah. Oh, obeng berputar. Mereka hanyut. Ayo cepat, Tilly truk derek. Jangan khawatir, kembar. Kami selamatkan kalian. Tangkap ini, Carrie. Iya. Tidak. Cat, bisakah kau menyelamatkan Barry? Bukan masalah. Ayo, Helena.
Tekan tombolnya, Merah. Kita berhasil. Sayang manusia salju tidak bisa diselamatkan. Gecko? Whoops, maaf ya. Tidak apa-apa, Cat. Lagi pula kita sudah punya manusia salju. Atau gecko salju. Wah, kau datang pagi sekali, Eric. Para mekanik, Eric sangat ingin diperbaiki. Ayo tukang tidur, kalian seharusnya penuh energi setelah mengisi daya sepanjang malam. Ayo kita selesaikan perbaikan Eric agar dia bisa pergi. Wow. Aku tidak tahu ada apa dengan mereka hari ini. Oh? Wow, kau benar, Eric. Tempat pengisian dayanya tidak tercolok semalaman. Tidak heran mereka sangat lelah. Ayo para mekanik mengantuk, waktunya mengisi daya. Hehe. Oh, skakmat. Yeay. Oke, para mekanik, kalian sudah terisi penuh. Ayo, selesaikan pekerjaan ini. Hihi, selesai, Eric. Sampai ketemu lagi di Gecko Garage. Oh. Hai semuanya, Gecko di sini. Kami dalam perjalanan pulang. Ah, apa itu bayi truk? Ada apa bayi truk? Kau kehilangan empengmu. Sudah jangan sedih, kami akan mencarikannya untukmu. Ayo, ayo para mekanik. Coba lihat dari bunga merah itu. Bisakah kau melihat sesuatu? Bagaimana dengan pagar hijau itu? Bisakah kau melihat sesuatu di sana? Bagaimana dengan kolam biru? Maafkan aku, bayi truk. Aku tidak bisa menemukan empengmu dimanapun. Biru! Bagus sekali, kau menemukannya. Ini dia, bayi truk. Semuanya berakhir dengan baik. Terima kasih atas bantuan kalian semua. Sampai jumpa. Halo semuanya, selamat datang di bengkel Gecko. Hari ini banyak sekali lumpur, jadi kami menyiapkan tempat cuci mobil kami.
Lihat, itu bayi truk datang untuk membersihkan semuanya. Halo bayi truk, biar ku tebak kau datang ke sini untuk apa? Ciprat, ciprat, dan ciprat. Aktifkan tempat cuci mobil Gecko. Ini tidak benar. Kau masih penuh lumpur. Tentu saja, kita belum mengisinya dengan sabun. Kau tidak bisa bersih jika tanpa sabun. Sekarang sabunnya terisi penuh. Kita bisa mencuci semua lumpur itu. Ini aneh. Fungsi rollnya untuk mencuci bersih gelembungnya. Haha, itu dia. Bayi truk terlalu kecil untuk diraih rollernya. Hore! Pencucian mobilnya berfungsi dan bayi truknya bersih berkilau. Ini ucapan selamat dari Gecko. Sampai jumpa. Saatnya mengecat ulang tanda itu para mekanik. Biru, bisa tolong ambilkan cat hijau dan ajak kuning ke atap untuk membantu? Astaga, Fiona mengalami benturan di bumpernya. Ayo masuk dan kita perbaiki. Hijau, kita butuh lem yang ekstra kuat. Lemnya harusnya tidak berwarna hijau. Lemnya pasti dibawa biru dan kuning. Cepat, merah, cepat naik ke atap. Oh, kasihan merah. Kita harus naik ke atap dengan cara lain. Astaga, ini situasi yang sulit. Ayo kita lepaskan dirimu sebelum lemnya benar-benar mengering. Fiona, boleh kami pinjam selangmu? Jangan khawatir para mekanik, kami akan lepaskan kalian. Kerja bagus semuanya. Aku dan Fiona terlihat baru. Halo semuanya, ini hari ulang tahun mekanik hijau dan kita sedang bersiap untuk pesta pantai. Bersiap? Ini adalah balon helium, jadi mereka mengambang. Semuanya sudah siap. Kita hanya menunggu Fiona membawakan kue ulang tahun untuk mekanik hijau. Hati-hati Fiona, jangan mengemudi. Pasirnya basah. Cepat, ombaknya akan datang. Kami akan tetap mengeluarkanmu, Fiona. Aha,
Kita bisa mengeluarkannya dengan semua balonmu, Hijau. Aku tahu kau menyukai balonmu, tapi Fiona sangat membutuhkannya. Bolehkah kami menggunakannya? Oh, berhasil! Ini berhasil! Oh, ini berhasil dengan baik. Dia terbang tinggi. Itu dia. Ayo para mekanik. Bagus sekali para mekanik. Dan inilah tamu pesta lainnya. Senang kalian semua bisa datang. Bagus sekali sudah mau berbagi, Hijau. Dan selamat ulang tahun untukmu. Hore! Bisakah kau tolong berikan aku kunci pasnya, Biru? Ini bukan kunci pas, Biru. Ini sendok kayu. Kedengarannya seperti bayi truk. Aku ingin tahu ada apa dengan mereka. Aha, magnet di tanganku mempersembahkan elektromagnet Wilbur T. Whistle terbaru. Oh, bagaimana cara aku mematikannya? Wow. Oh, tidak. Tuan Whistle bermasalah dengan magnetnya. Semuanya baik-baik saja, Gecko. Jika kau bisa mematikan dayanya dengan memutar baut itu. Biru, hentikan. Magnetnya menarik segala sesuatu yang terbuat dari logam. Oh tidak, para mekanik. Aku tahu ibu daur ulang. Aku harus mematikan dayanya. Tapi aku tidak bisa menggunakan alat logam. Tentu saja, sendok kayu. Tidak apa-apa, teman. Aku akan segera membebaskanmu dengan peralatan yang terbuat dari sendok kayu. Itu tidak akan berhasil. Apa semuanya baik-baik saja? Oh, bagus. Sampai jumpa lagi untuk petualang lainnya di bengkel Gecko. Dah. Oh, hai semuanya. Vicky si truk es krim sedang dalam perbaikan. Kami hanya melakukan beberapa sentuhan akhir. Terima kasih, Kuning. Bolehkah aku minta obeng? Hati-hati para mekanik. Pipa itu penuh dengan udara sedingin es. Begitulah cara Vicky membekukan es krimnya. Kuning, jangan sentuh tombol itu. Terima kasih banyak para mekanik. Kau menyelamatkanku. Sekarang, ayo kita lanjutkan menyelesaikan Vicky.
Terima kasih, Vicky. Sampai jumpa semuanya. Ayo para mekanik, ada truk pemadam Fiona yang akan masuk hari ini. Wow. Hai kawan, aku Whistle, pemilik dari bengkel roda Whistle yang baru, sepenuhnya otomatis untuk memperbaiki berbagai hal. Halo Tuan Whistle, aku Gecko. Oh, ini dia pelanggan pertamaku. Setiap pekerjaan diselesaikan dengan cepat, jadi bengkel roda Whistle adalah nomor 1. Sampai nanti, Kodok. Namaku Gecko. Baiklah, Fiona. Ini tidak akan lama. Aku tidak terlalu yakin tombol mana yang untuk memulai servis. Oh, menekan semuanya sepertinya akan berhasil. Oh. Datang kembali, Fiona. Itu sangat cepat. Oh, astaga. Dia terlihat tidak sehat. Masuklah, Fiona. Coba kita lihat. Itu masalahnya. Whistle sangat buru-buru untuk menyelesaikan sesuatu, sehingga dia memasukkan sabun ke dalam tangkimu. Kami memperbaiki masalah dengan benar sekarang. Fiona berjalan tanpa gelembung. Aku yakin aku sudah menekan tombol yang benar. Ups, sampai jumpa lagi di bengkel Gecko. Dadah. Itu benar para mekanik. Ayo kita buat bengkelnya bersih dan rapi. Oh, kita kedatangan pelanggan. Itu keluarga truk, ibu truk, mama daur ulang, dan bayi truk yang terlihat sangat sedih. Gigi yang goyang. Tidak ada yang perlu dikhawatirkan bayi truk. Ketika giginya copot, kau bisa menempatkannya di bawah bantalmu dan mendapatkan koin emas. Oh tidak, bayi truk menghilangkan giginya yang goyah. Jangan khawatir, kita akan menemukannya. Ayo para mekanik. Maaf Hijau, itu bukan gigi. Awas kuning. Oh, kita sudah mencarinya di seluruh bengkel dan tidak ada tanda-tanda gigi bayi truk dimanapun. Tunggu sebentar. Ada satu tempat yang belum kita periksa. Di kemoceng milik Biru. Ini dia bayi truk. Sekarang pulanglah ke rumah dan taruh di bawah bantalmu ya. Dan sampai jumpa lagi untuk petualangan yang lebih seru di bengkel Gecko. Dah. Hampir selesai, Fiona. Ini tangga barumu. Cat, hati-hati. Halo Gecko, aku dan Helena sedang melatih atraksi terbang melingkar. Lihat gerakan kami. Yeehaw! Ayo coba yang lebih besar. Oh, awas, Cat. Oh tidak.
baik-baik saja, Merah? Gecko, aku tidak bisa mendarat tanpa penyangga Helena. Oh, tidak. Cepat para mekanik, kita harus menolongnya. Tolong berikan roda itu padaku. Sedikit lebih dekat lagi. Aku usahakan, aku usahakan. Bertahan, Gecko. Biru, tahan penyangga itu. Aku punya ide. Sekarang Biru. Phew, pendaratan mulus lagi. Terima kasih atas bantuannya, Gecko. Tidak masalah, Cat. Itu bagian dari pelayanan. Selamat datang kembali di bengkel Gecko. Ini hari yang cerah. Si Merah akan naik ke atas. Dia akan memasang panel surya baru di atap. Mereka akan menyerap energi matahari dan mengubahnya menjadi energi ramah lingkungan untuk seluruh bengkel. Halo, Bobby. Wah, lihat dirimu. Kau kotor sekali dan kami baru saja membersihkanmu kemarin. Tidak masalah. Ciprat-ciprat. Aktifkan tempat cuci mobil Gecko. Semua bersih dan siap untuk berangkat, Bobby. Kau kotor lagi. Bagaimana bisa terjadi? Kurasa kita harus mencucimu dengan tangan. Bersih sekali. Kau bisa kembali ke rute bismu, Bobby. Itulah yang membuatmu kotor, Bobby. Mesin dieselmu yang kotor. Bagaimana? Apa kau menginginkan mesin listrik yang ramah lingkungan? Panel-panelnya sudah siap. Panel-panel mengambil energi dari matahari, memberikan Bobby kekuatan yang bersih untuk berjalan. Ore! Kita akan segera kembali untuk bersenang-senang di bengkel Gecko.